Ibu Maswati yang request JNE. Haha, Jamile kagak ngerti, maaf ya. Jamile bareng sama ondel-ondel yang lain bakalan bacain komentar aja ye. Ini dia videonya, teman-teman. Langsung aja ya, teman-teman. Nih dia pas bener ada ondel-ondel noh. Si abangnya kita tungguin di mari nyok. Kita suruh bacain komentar. Bang, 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 mari deh, bang. Eh, dah si abangnya kagak denger apa gimana ya? Apa pura-pura kagak denger ya? Apa sengaja joget ya? Bang, Iya. Bang, bacain komentar, bang. Iya, Buat Jamile. pecinta ondel-ondel nih. Oh iya, pasti dong. Yuk, yang ini nih, bang. Yang mana, yang mana? Ini, yang ini. Oh ini, ntar dulu bentaran, mata air rada-rada siwer nih. Iya Allah. Dari Irfan Project, widih Iya, Project. Komentarnya, Bang Baron, udah ketemu ondel-ondel namanya Irfan belum? Hehehe. Nah tuh, Bang Baron ini kagak ada, bagaimana tuh, Pok? Iya aja dah yang wakilin ya. Iya dah, Pok. Ah, ntar deh ya, Bang Irfan pengen, kayaknya dia pengen ondel, kita ketemu ondel-ondel namanya Irfan juga ya. Iya, nama-namanya. Tapi kalau namanya Irfan itu mah nama ondel-ondel udah kota itu mah. Oh iya. Iya, biasanya mah pan ondel-ondel namanya Japra, Jarwo, Iya, bener-bener. Olil. Ah, begono-begono dah, Po. Gono, terus apa lagi deh, Po, kita, Po? Ah, itu dulu ya, Bang ya. Udahan. Ayo lanjut dulu ondel-ondel yang Oh, lain. ya udah, ya udah. Makasih banyak ya, Oh, Bang. sami-sami, Jamile. Iya. Oke. Lanjut lagi nyoy ya, temen-temen. Oh, dia Bang, Bang. Mari, Bang. Bentaran. Abang Iya. malah joget-joget baik. Iya, apa lagi ngibing, Pak. Oh iya. Iya. Bang, tolong bacain komentarnya Iya. buat pecinta ondel-ondel nih. Iya. Apa tuh, Pak? Komentarnya, Pak? Ini, Bang, yang ini nih, ya, tolong bacain. Bentar dulu, Pak ya. Dari Amik Fahmi. Iya, Bang. Tawa mulu nih si Abang. Iya, apa tuh komentarnya? Itu caranya bikin rame kayak gimana? Tadi sore ayah lihat ondel-ondel di sanggar ayah, dia ayah kasih minuman air putih. Ya Allah. Iya, Pak. Tuh gimana tuh, Pak? Bagaimana kita jawabnya ya? Nggak tahu. Ondel-ondelnya aus kali ya dikasih Iya. air putih. Emang Pak suka bikin drama bagaimana sih, Pak? Lah, Pak, pada ngomong semua ondel-ondel di Ah, mari. iya, iya. Lah emang ondel-ondel bisa ngomong. Lah, iya. Kan ondel-ondel emang bisa ngomong ya, Bang. Lah emang begona. Ah, iya, makanya ya udah, Bang, segitu aja. Makasih. Udahan? Udah. Sebiji doang. Iya, ayo mau lanjut lagi. Iya, udah dah. Nah, Hati-hati, sudah. Pak. Makasih banyak, Bang. Same-same. Nah, lanjut lagi nya, teman-teman. Noh, adek abang muka kocak, Bang. Mari, Bang. Nah, Bang. Bang, bacain komentar ya buat pecinta ondel-ondel. Iya, Yang ini nih, Bang, langsung bacain aja dah. Dari Cahairu. Iya. Ini Aza Nisa. 1 hour later. Ya Allah, Bang. Bagaimana sih lama bener? Udah dah, Bang. Ntar lanjut lagi bacanya, tunggu sampai lancar ya. Ntar ayo balik lagi dah kemari. Ntar dulu. Nah dia teman-teman, ada sepasang ondel-ondel kita suruh bacain komentar. Pak, Bang, sini apa? Jamile nih. Hah, ngapa tuh kita dipanggil? Iya, Jamile, kenapa? Bacain komentar ya, Abang Po. Nih, yang ini nih, buat pecinta ondel-ondel. Empo apa ya yang mau baca ini? Iya, Jamile. Ya udah, Abang aja lah. Ayo ya. Ini dari Om Kodok. Ah, lucu bener ya, Bang. Om Kodok. Iya. Kumisnya sangar banget. Lah kayak Abang. Iya, iya banget dah ya. Jogetnya juga seru. Tapi kok sendirian ngaraknya. Kemana teman-temannya? Iya. Pade Awas kabur kali. hati-hati. Kalau Ayi mah kagak pernah sendirian. Ayi mah setia. Iya dong sama Ayi. Iya. Ah, iya Bang Po. Kita dapat bes. Iya, makasih ya. Iya, dadah. Ya, lanjut lagi nih temen-temen nih. Ini ada abang nih. Abang mukanya sangar bener ya. Bang, abang. Bang, segala muter-muter. Ini bang, bacain komentarnya. Komentar. Iya, komentar buat pecinta ondel-ondel nih di YouTube aye. Iya. Yang ini nih bang. Yang mana? Ini yang ini nih. Namanya Jian Sabrina. Iya benar bang. Jian Sabrina komentarnya. Assalamualaikum Jamila cantik. Waalaikumsalam. Ayo dibilang cantik. Videonya menghibur. Wow, ondel-ondelnya lucu banget. Iya benar. Iya kayak ayah lucu ya kayak Iya, ondel-ondel semua lucu bang. Iya, kayak Berarti kita seneng dan nih ya kalau bisa Iya. ngehibur semua ya pecinta Alhamdulillah ya, ondel-ondel. Bu, ya. Iya bang. Mana Udah sih? bang, segitu aja. Makasih ya. Udah nih. Ayo pengen lanjut lagi. Oh yaudah. Iya, makasih Hati-hati banyak ya. bang. Iya. Bang, bang udah bisa bang? Kagak bisa. Ya Allah, masa kagak bisa? Abang sekolah apa gimana? Kagak bisa Ini baca. tulisannya jelek bener kagak bisa dibaca. Tulisan kagak bener, tulisan jelas Iya. begini bang. Nah coba empo baca Nih, dah. Hairunisa berkomentar. Nah, Siapa yang berani sama ondel-ondel? Gitu. oh emang begono tulisannya? Iyalah, abang aja yang Oh. kagak bisa baca ini mah. Lah empo nggak ngasih tahu ayah dari tadi tau gitu mah udah dikasih tahu ayah udah jawab kok. Ah, abang aja nih ngeles aja. Apa Emang kagak bisa gimana? baca kali. Aduh pop.